Halo bosku, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabar kalian semua? Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat ya. Oke, untuk video kali ini saya baru aja ngambil paket ya lur. Paketnya apa? Simak terus lah ya. Pokoknya ini ada hubungannya dengan Xiaomi Y2 4K yang biasa saya pakai ini untuk record video ya. Oke, langsung saja seperti apa paketnya? Let's go. Oke, sekarang di hadapan kita sudah ada paketnya. Ini dia. SanDisk Micro SD Extreme A2 UHD U3 160 Mbps ke10 64 GB 4K UHD drone. Oke. Ini langsung kita buka saja. Paketnya anu banget ya, packingnya ya, nggak masalah lah. Nah, ini dia barangnya, mantap ya. Dan ini ada apa ya, semacam segel original data script. Mungkin ini bisa buat 4K ya, dan support 4K mungkin ya. 160 Mbps. Oke, langsung saja kita buka. Bukanya gimana? Gini aja lah ya. Nah, seperti ini. Terus ini dilepas. Susah tuh. Angkat sih lur. Nanti kita sekalian coba di apa namanya, di Y4K ini dia bisa berapa menit, berapa jam. Kalau yang 32 GB itu dia hanya mampu di 1 jam 20 menit. Ini dia SanDisk Extreme. Oke, kita masukkan dulu. Kalau ini rada ribet ya, memorinya di dalam. Kalau untuk Xiaomi Y yang ini kan, Xiaomi Y yang basic itu gampang ya. Dan dia bisa 3 jam 3 menit. Wow, lumayan, mendingan lah ya. Dan ini mungkin bisa 4K nya mendingan lah ya. Kemarin kalau saya pakai 4K itu ada patah-patah loh. Settingannya mana? Ada di 4K 30 fps atau 4K Ultra. Oh, kalau di 4K dia cuma 2 jam 18 menit kurang lebih. Oke lah ya.
Oke, sekian dulu video unboxing untuk kali ini dan sedikit ya curhat-curhat lah ya. Terima kasih untuk yang sudah nonton video ini. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya lul. Nah, sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.